Naton, igkakatapo naton dida dalan, labi na kon baga masirom. Sirom-sirom. Pero nakakilala kita, "Uy, hi kuan man ni, maiha namin namatay." Oo, bangin man dahil bu-vlog kita. Diri sugad. Kita na mga tawo, pag-uhok man kita han aton Ginoo, sumala pa dinhi. May-ada tinatawag hiya na appointed time o may-ada tinatawag na kapanahonan. San-o man iton hiya na kapanahonan an paghukom han Ginoo aton? Aton basahon, Hebreohanon kapitulo 9, bersikulo 27. Og maingon nga ang tawo ginabut-an mamatay sa makausara, og tapos niana mao na ang hukom, mao ang hukom. So, san-o kita hukman, te? Hadida kon kuhaon na han Dios an aton kinabuhi. Yana, nabuhi pa kita, diri pa kita ginhuhukman han aton Ginoo, gintututdoan la kita han aton Ginoo, ginbabadlong kita, sumala naton ginbasa kanina, tutdoan kita, badlongon kita, tul-iron kita, para mahimo kita na mamatadong atubangan naton Ginoo, para pagkuhaon na ngani han Dios an aton kinabuhi, sumala pa Ecclesiastes, kapitulo 12, bersikulo 7, na kon kuhaon na ngani han Dios an aton kinabuhi, an aton espiritu mabalik ngadto ha Ginoo. Pero an aton lawas, amin niya iglulubong ngadto ha sementeryo, madudunot.